kha season tu khan van thok ṭhan lai i pahnih in pathum tiang te pakhat kan nei rih. I tutan kha Bawipa kan zangfai tu hi biakam biakam timi ah khan mu covenant timi biakam ah khan Bible chungah han biakam tampi um nain pumpak biakam le cule tu bantukin zungzal biakam timi tete kha um i kan Adam le Bawipa bia an i kammi kha zungzal biakam si i sinai kha kha chungah khan Adam nih Bawipa nawl a ngaih lo caah biakam a thi nain hika chungah hin Bawipa he pumpak bia a kammi tampi an um. Hi Enoch te hna kha pumpak an i kam. Cule Abraham hi phunpi caah a kam i kha khan mi phunpi kha nawl an ngai lo nain Isaiah te hna Elijah te hna kha Bawipa nawl ngaimi an um hoi an um hoi. Cun kan Jesuh Khrih tu Khrihfa zong ah hin kan i ral ṭhan tikah tu hi ka hin Greek le Roman ka timi hi vancung pennak ah maw um biakam hlun ah maw um biakam thi ah timi kha van kawl ṭhan tuah usih. Ka dah um hnga? Biakam thar le ma kuat lai biakam hlun le ma kuat biakam thi le ah biakam thi le kuat tuah si mu. Kan kuat tuah lai mu. Greek khi Greek khi BC 321 ah hin Greek thluachuah caw bik lio rak si. Alexander the Great kha siangpahrang ngan bik Alexander the Great si. Hi biakam hlun lei ah mu. Cun Roman kha kalen kuat ṭhan lai mu. Rome kha BC 55 hin thluachuah caw bik lio si. Julius Caesar kha thluachuah caw bik cu si. Caesar Bawipa Jesuh kha Caesar he tahchunhnak an pek tikah hika han ka de hi kan vun phan rih lo ti ko si mu phan rih lo kha. Asinain Daniel kha Abraham tefa sinain nawl an ngai lo caah sal ah an tan tikah sal an tannak Daniel nih mang a manhmi ah khan pennak panga a manh. I cu pennak panga a manhmi kha kan vun khumh ahcun hmunhma um lo caah hin tlawmpal te kan vun khumh a si ahcun ka hin ka te hin ka te hin si ko seh mu vei ka le a si ahcun ka kha Adam kha biakam thi khai ka len kuat ko si mu ka le hin tlumter ko si mu ka hin Adam kha bia kam thi siselaw ka hin Daniel nih Bawipa sinah pennak panga a hmuhmi kha pennak pakhatnak kha zei a si? Babylon pennak. Pennak pahnihnak cu Medo Persia pennak. Pennak pathumnak cu Greek pennak. Pennak palinak cu Rome pennak si. Babylon pennak kha BC 586 ah sal an vai cang si kaw BC 550 hrawng ah khan Daniel a um lio cu si ti. Cu hnu ah Medo Persia khan Cyrus kan cun Nebuchadnezzar ti ko si mu. Nebuchadnezzar ka hi Cyrus Cyrus le Darius mu. Darius pennak si lai khakha Darius pennak hnu ah khan kan Greek cu Alexander Greek cu sang lai. Alexander hnu ah khan kan Rome kha Julius Caesar cu si lai. Khati khan pennak kha Bawipa nih a vun pek thluahmah pali pennak pakhatnak pennak pahnihnak pennak pathumnak pennak palinak a dih ah khan zeidah lai tiah ti panganak pennak panganak vancung pennak lai ko mei lung nganpi nih phomh dih lai ti kha hi pennak vialte kha lung nganpi ril lai i lung nganpi nih phomh dih lai ti Daniel a ngan pasarih a hme hlei li ah lung nganpi nih phomh dih lai cu pennak cu vancung pennak si lai tiah ti tu han vawlei cung hi pennak vialte kha Jesuh nih phomh dih cang vancung pennak hi ka han lung nganpi rock nih a rial dih lai ti si. Khakha Pathian pennak mu. Atu cu Pathian pennak nih a rialmi kha AD 30 ah Bawipa Jesuh kha vailamtah biakam thar a ser i biakam thar a ser i cu biakam thar a ser mi in khan vancung pennak kha a ra. I atu lio i vei Laitlang lei ka va kal te hna le tu American lei hna ka va kal tikah Bawipa na kan zaangfah i vei hi kei zong hi hi Thiang Thlarau cawnpiak dang ka vun pemhmi si khan ti Bible sianginn ka pemhmi a si maw tiah an ka hal i a si ti zong ah a si kho i a si lo ti zong a si kho hoi. Te Bible siang cu kan cawn ko ai. Kan cawn ko nain khan a kan chimtu hna li zong khan pemh ve lo cu. A pemh lomi le pemh lomi kan i cawnpiak. Bawipa Jesuh nih mitcaw le mitcaw i cawnpiak le mitcaw le mitcaw i hruai cu ti bantuk kan i cawnpiak kan i cawnpiak tikah atu ah Bawipa Jesuh nih vailamtah hika hin biakam thar a ser thisen in biakam thar a ser hnu ah khan vancung pennak a on. Vancung pennak hi te kum thong hnih phan. Sinain vancung pennak on hnu i zultu 12 nih vancung pennak an kalpimi hi Jerusalem in cule Judea in cule Samaria in cule vawleicung dihlak an kalpimi hi Rom tiang na kalpi i cu i Jerusalem in Judea in Samaria in Rom an kalpimi hi atu lio i kanmah Khrihfa nih mising an thlah bantuk khi si lo. Kha lio na kalpimi khi atu lio i Khrihfa nih tangka an thlahmi bantuk cu a dawi in dawimi an si. Thah ding in dawimi an si. Curuangah vancung pennak cu ti tanai tong hmang lo ti kha tong hmang lo in a ka rel to lai mu ha kho lam ti mom ti lo ti hlan lio kan balan chimi mirang hol le khat khat lo mu Mathai a ngan Bible cu thar te ngai ka kau bal rilo ca khan hak ngai hak ngai. Joseph an zuar bantuk khan vancung pennak zong kha vancung pennak a phuangmi paoh kha dawi le zuar a si. Atu i tu lio kan mah mah Mirang pawl le Kawlram le mission an thlah bantuk khin si lo. Tangka an thlahmi le bawmhmi si lo an cu a dawi in dawimi an si. I kan nih kha dawi dawi le khan vancung pennak zuan hnawh lo in tangka thlah le kan zuan hnawh khan mission kha biaknak le a cang lengmang. I harnak ton lo nan kal tikah khan mu harnak an ton lai poah khan tangka an duh, tangka an kawl. Cutikah harnak kha tangka aa putmi nih harnak kha an pemh kho lo, an pemh kho lo. I Hodah vun tlai kho. Kanmah kan pale cu a bawm lo kan bawm lo ee. Umnak man an theng hnga lo. Oh. Thai man thai khat. An hna kha hak ngai. Te aa tim. Au pu ah. Cu ruangah kau bal lomi kau cu foi lo ti. Mathai ko ti. Maw kan chimmi dam han maw? Hihi i cinken hmanh u. Nu chungin a chuakmi lakah vawleicung ah hin Johan tlukin a nganmi ahohmanh an um lo. Sihmanhsehlaw vancung pennak chung i a ummi hna lak i a hme bik hmanh Johan nakin a ngan deuh. Johan nih a rat ri in nihin tiang vancung pennak hi tongh hmang lo in tuknak a ing i tongh hmang loin khua a sami hna nih cun lak an timh a ti ti. Oh, tong hmang lo. Kan pa nih khan tong hmang lo ti an ti ko ee. Oh, tong hmang lo. Si ko. Si. Si, si. Vak thut vak that doi thut doi that a thi zong thi seh nu nung seh ti bak bu. A in. I zultu palei nih ahohmanh nih phaisa an thlah lo. Cule mission an va kalnak ding inn zong an hlan piak lo. Cule mission zong kha ahohmanh an va veh lo. Doi bak an dawimi lawng te an si. Doi bak dawimi an si. I khakhan hi nih biaknak lei nih kan pemh kho lomi cu si pennak nun kha. I tuna zong kha phungki pa dum ka cawk timi ka chim ah khan cheukhat cu thong ma tla te lai phungki nih mon velh te lai cule taya man cu tin a ruat men tam lai cu khakha hremnak chungah kan lut ko lai cu. Zeitidah Kawl phunglam ah phungki nih phungki dum Khrihfa cawk timi cu a si kho lo. A si kho lomi bak si. Si kho lo. Sinain biaknak lei pawl nih cun khakha an buaipi ko lai. Sa chuah an tuah lai, sin in hlan lai i an buai colh lai. Kei tu sa chuah zong ka tuah lo, sin zong ka hlang lo. Zeicahtiah sa chuah na tuah ding sin in hlan sin in hlan za cawk kho ti lo. Cawk kho ti lo. An duh ti lai lo. Sinan sa chuah zong tuah lo, sin zong kan hlang lo, ka cawk cang. Ka cawk i cucu a duh rak ka chuh ko seh, a ngah ṭhiamṭhiam. A ṭhiamṭhiam. A duh a hrawk ko hna seh, a ngah ṭhiamṭhiam. An duh ning pawn tuah ko hna seh, a ngah di a ngah lomi ka ngei lo. Na lungfak le ma fak nemmam lo. Te na cu le ma cawi nemmam hlah. Anin chu ka pek ko lai. A zeiti an ka ti paoh khan a ngah dih. Tong hmang lo, velh ma velh zong a ngah, chuih zong a ngah, lamhchih zong a ngah, zunzun hnawh zong a ngah, cilchak zong a ngah dih. Sinain zultu pahnih nih an doi an thah hna i vancung pennak cu Rom ram vialte lak dih ko. A donghnak cu Rom pennak an ti chih rih hoi. Atu ah RCM timi cu Roman Catholic ti si mu. Vancung pennak an ti lu ti lo cu. Rom nih a cuh a chuh ko cu. Rom ram vialte kha lak dih ko. Atu cu Rom ram kan rak timi Rom khualaifang i Vatican a laifang bak ah Peter thlan um. Kha. Rom khuachung bak ah Paul thlan um. An thahmi hna nih khan a laifang lak dih ko. Nunnak peng an lak ko. Cucu Rom nan va kal ahcun Paul thlan le Peter thlan zoh lo in a kirmi cu an um zong um ko hnga mu mino pawl cu. Kan i Rom kan va kal i Paul thlan le Peter thlan ka va zoh i Bawipa nih a ka cawnpiak i a fiang tuk a ka cawnpiak. Zeidah ka cawnpiak? Peter thlan cu RCM pawl nih a laifang an chiah. Paul thlan cu kanmah Protestant pawl nih khuahriang an chiah. Oh. I cucu kan Jerusalem in an tli, Judea, Judah in Samaria an tli, a donghnak ah khi Syria ram an tli. Syria ram an tlik tikah Paul nih khan ah ngah lo, kan tlikter lai lo, kan thah dih lai ti si ko. Bawipa Jesuh nih zeiti tli u a ti bak ve. Pathian rian ka ṭuan timi nan in thah caan phan lai, tli u ti si. Bawipa rian ka ṭuan a timi nih an in thah caan phan lai, tli u ti si. Aho den an thah? Paul te pawl nih an thah. Paul te pawl kha zei an si? Pathian rian ṭuanmi si. Pathian ṭuan bang an thah hna. Paul nih zei ti Pathian nawl a ngai lomi hna, Pathian sunparnak lang lomi hna hi nih mu Jesuh min in thil an tuahmi hi a karh lai cu ruangah a karh hlan ah thah dih usih ti si ko. I thah dih ding in Syria va dawi. Bawipa sin zei ti Jerusalem in tli u, Judah in tli u, Samaria in tli u law ti ramdang nan phanh cang kan kan bawmh zong hna lai ti. Ramdang phanh cang kan bawmh hna sullam zei si dek rak thei lo. Ramdang phanh tikah leisan ne ti lo cu tlingnang ne ti lo minung hi minung hi ram chungah cun aho kip sinah tlun khawh si mu ramdang kha tlunnak nei ti lo. Tlunnak nei ti lo ti kan Bawipa na bawmh colh ko. Zeidah bawmh? Thahtu ding kalmi kha a auh i nangmah kan auh kan hman lai ti cang i Paul nih a el bak lo. Ah na ka na ka hmang kho lo ti lo. Kha zultu pahlei hnih lakah anih kha a hme bik ah aa cuh. An hi ni ahcun Paul caan cakuat rel lo in Khrihfa ka si timi cu an ti lo. A donghnak Paul cakuat thengmang hmanh in vancung phanh a timi kan tam tuk cang. Paul cakuat khi vancung phanh ah a timi an tam tuk cang. Tluk tiang khan kan zuan hnawh cang. Cutikah Ka hin lungpi nih hin pennak vialte ril dih lai a ti. I Paul Paul kha Macedonia an auh. Kha Macedonia kha Greek ram su, ti Greek hi su. Greek hi Macedonia ti si. Macedonia an auh i Macedonia a kal i Macedonia rampi kha thlen. Greek rampi aa thleng. Cun Rome aa thleng. Greek aa thleng, Rome aa thleng. Hi Medo Persia tu i Medo Persia tu Iran le Iraq pawl hen si. Iran Iraq pawl le Babylon pawl si. Greek le Rome kha aa thleng. Aa thleng. I atu cu vancung pennak ti lo Rome pennak an ti caah RCM cu Roman Rome Catholic ti an ti. Roman Catholic an si. Rome Catholic an si. Kan nih Kawlram cu M kan timi cu Roman Catholic Mission ca M kan theh. Laitlang le hna cu RCM an ti lo, CM an ti. Lautu hna cu CM an ti. RCM ti hmanh an ti kho lo. Cule American Baptist Mission khi BM an ti. A zong kan hlonh ta dih cang. BM man a si CM an kan ti. Lautu ram he cu CM man a si BM ti si. American Baptist Mission kha BM kan ti. Roman Catholic Mission kha CM kan ti. R zong kha kan hlonh ta. A zong kan hlonh ta dih cang. Cucu CM le BM cu kan i vel kan i vel dengmang kan i chua dengmang lengmang. Kan nih kha a sullam lei khan doi kho ti lo a min tein kan dirpi mu kan dirpi kha. Atu cu vancung pennak kha Bawipa sin tu kum 2000 chung a kalpi vawlei cung ram vialte phomh dih lai ti si tu hi phomh cuahmah lio si. Khrihfa lu dih khi maw vancung pennak vawlei cung le phomh dih si lai le Jesuh nawl ngai dih khi maw pemnak si lai le zeidah si hnga timi kha a ra cuahmah lai cu ra cuahmah lai kha kei 1992 ah siapa tuna chim bantuk khan hrinṭhannak ka co. 92 nak co ah khin leikang civi leikang civi rak um cu kha leikang civi kha HBA civi ti rak si. Hlan le cun Thantlang khim ri lo. Thantlang um ri lo caah HBA HBA kha zei si kha Hakha Baptist Association aw HBA civui ti rak si. Leikang ah an rak tuah i cuka cun Hakha peng vialte le Thantlang peng vialte kan i kawm dih atu i Pu Van Thang hlasa thiam kha Faron oh amah kha kan hruai hruaitu si. Faron Van Thang kha atu kan thi tak zong mu ani cu Biu le ram chungah kan um, ram nuam bik ram ṭha chungah khi ram ah tipur le cer dong lo in a luang cang. A van ti bawinu tiva vialte cu loudspeaker nih khan a hron dih. Khuachia zong an lam. Leikang khuan khi tiva vialte hrawn dih. Biu le ram chung ahcun tipur a chuak a zungzal in kan um lai. Biu le ram chung ah kan um caah ti kan rak duh tuk nan tutiang ka um rih lo. 72 in kum 53 ka um rih lo. Khakha tu hi ka vun pemh ciammam i ka hal hna. Khaka da biru ram um te ka hna vancung ah an ti. Cu vancung cu biru ram ti fawn lo. Vancung pennak asia zia hlasak pa nih kan um ca ti kan um te lai ti lo. Biu le ram a kan um te lai a ti lo. Chungah kan um a ti fawn. Cu a sapa cu ka um a ti fawn cang. Ram nuam bik ram ṭha chungah khi ram ah tipur tipur le cer dong lo in a luang cang. Ti fawn luang lai ti hoi lo. Lai pakhat hmanh lo cu mu. A sak lio bak ah khan lautu lekam bak ah khan a luang cangmi si mu. Tatu tiang Cu van gam piak piak tuah 463 kha tunai sem an thimmi kha 63 ma si lo di ka hmet lio cu 72 ahcun Hakha hla ka rak Bai hat dih. Number zong ka bai hat dih tu cu ka philh cang a si. 463 na si zeidik si. 460 ti kha cu a ka khamtu a kan dawt caah timi si kha. Atu cu Beulah ram cu 463 si rua eh. Vun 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 zoh tuah Beulah ram ti maw? 63. 463 ma si. Beulah ram ah si lo ti. Am lo ti. Khal lio ka rak bai hat di nain maw ka thin fak tuk ai. 450 le ve le sing ha ti 58 mi sing ha. Ka rak bai hat tuk nain a hla cauk te kha tuni khan an tlaihmi lo nain ti. Ha? 450 aza cutluk ṭhami cu ma zero pakhat lawng pe hlan ko cu mu. 460 40 siseh 450 ze pakhat 60 ti hoi mu. Facang le mitsur le ha khat dawt ti ma si. 450 ti. 450 kha vun kan piah piak tuah pakhat nak ti. Facang le mitsur he a khat eh. Oh hi silan 453 seh sile. Eh eh si maw? Eh 430 ze ze zero lawng lawng thlau. 430. Eh 450. Eh 430 be lo ko khi a lo pa ko cang a tu khi. Eh kha kha ko van sak to lai mu. Lam hlapi hna hnawhnak thawng kha ka hna nih a thei. Vawlei sualnak nih a ka kulh dih ti kha ka hngalh. Lung awṭawm le ṭihnak nih khan ka lem hmanh hna sehlaw an ka ṭhial kho lai lo. Beulah ram ah thih hnu maw si nun lio ah an ka ṭhial kho lai lo timi cu thih hnu an ṭhial lai nun lio ah nun le sul mei kha cun dah nolh te Beulah ram chungah ka um ram nuam bik ram ṭha chungah khi ram ah tipur le cer dong lo in a luang ko dong lo in mana changreu a um a zungzal in ka khim ko Beulah ram chung ah kan phan te lai a ti maw? Oh, kan nih kha te lai long ten kan kan tuah dih cu Khrihfa kha te lai long te te lai long ten kan tuah dih cang ca khan kan um ca a pahnihnak te vo vancung khua kan mu vawlei cung mu vo leicung ah hin zumlonak tilet nganpi a tho mi nih kan ral sai tan kha do awk a herh zungzal Sihmanhseh Pathian bia ralhruang chungah ka um caah a ka phan kho lai lo. Beulah ram ah phan kho lai lo ti bak so. Beulah ram chungah kan um a ka um ram nuam bik ram ṭha chungah khi ram ah tipur le cer dong lo in a luang ko dong lo in mana changreu a um a zungzal in ka khim ko Beulah ram chungah ka um ca ah pathumnak um ti maw um rih ko ti pathumnak te thlichia kha fakpi in hrang hmanh sehlaw ka ṭih lai lo. Pathian kut nih a ka huhphenh caah ka him ko. Beulah ram chungah cun ṭihphan awk zeihmanh a um lo. Zungzal in ka him ko. Beulah ram ah kha nun lio hrinṭhannak co hnu ah vancung pennak mu palinak te um ti maw? Kha Pathian rian ṭuannak ka ruah tikah ka khuaruahhar. A bia kha ka theih tikah ka lung aa lawm ngaingai. Keimah khamhnak ca i a rianṭuannak ka hmuh tikah lunglawm in ka um lai. Biu le ram ah khakha 72 ka rak sak cang cu. Ka rak duh tuk. Kan rak duh tuk. 92 tiang ka lut lo kum 20. Kum 20 ka lut lo. Ka rak bai hatmi hla bak ka rak lut lo. 72 tiang vawlei cung lungdonghnak vialte ka phan dih dengmang. Keimah cun ka phan dih ti ko ning la tam tuk lai ngai mu. Kum 20 chung ka phannak hmun khi ka lungdonghnak lawng te si. Ka pa cung zong ka lungdong, ka unau cung zong ka lungdong, Khrihfabu cung zong ka lungdong, siang ka kainak zong ka lungdong, Laimi ca zong ka lungdong, nainganzi zong ka lungdong, sipuai zong ka lungdong, lungdong phan lengmang ko. Tang vun nor ding kha ka duh bak lo. Vun ngaithiam ding kha duh bak lo. Keimah duh ning in si dih seh ti ka duhnak ah ka nunnak pek aa tim. Pakhat si fawn lo. Cucu ni 20 lio Bawipa nih vun ka chim tikah cun ce lenglei pi ka rak zuan hnawh hi chunglei ka zuan hnawh ti lo hi ta. Chunglei pi kha ka rak tlolh. Lenglei ka zuan hnawhmi vialte nih khan ka chunglei kha a ka philhter cu. Cu lawng pe hi hla hi ka cu le leikang leikang rak sakmi hla pawl a mak tuk eh. Thlarem ah ka rak tel ve i Daniel a ngan 12 a hme pali chungah khan vancungmi an chim bangin dawtnak thiamnak lawmnak vialte nan sui in an sakmi inn daw keimah ca an rak remh cia ka hmu ṭheo lai kei ca inn daw bik cu hlarem lakah tel ve pakhat nak kan chuak ve cu. Cu hnu ah Lal Cung Nung phuahmi tu ka nung hi zumnak nung a si timi kan rak sak cu mu. Sen kum 20 chung rak lut ti lo. 92 lawng lak luan lu ti kan ce kum 20 ka rak sungmi kha a fak tuk mi lo nain nun cawnpiaktu tam tuk ka cawn. Atu cu ka luhnak 33 si 72 hrin cawn hnu i 92 tiang kum 20 khi a sau tuk in ka theih. Sau tuk. 92 in tu hi 2020 kum kum 33 hi a tawi tuk in ka theih. Nizan ti ning ka hmuh ko. Vancung ka luh hnu i can a tawi ning le can a ran ning le kaa theih manh lo ning hi a mak. Vancung pen ka luh hlan i Khrihfa si a har ning le laphak ti ding i thlacam ding hmanh a har ning khi. Rangoon te ka tu laphak ti thlacam khi a har tuk mi nan kan theih le ti kan phang tuk. Thla kan cam ngam bak lo. Atu vancung pen ka luh hnu ah khan passport zung hmai ah Bible ca ka rel i passport kan va sok i passport hmai Bible ca ka rel lai pa kha hmai a ra i tina ra kal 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 tina ra kal kal tina ra kal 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 hnu a ra i siapa rak um si lo maw ti aw ka si ti zia Bible ca zong rel ning zak in tarin ca um lo maw ka ti tak. Passport zung hmai Bible ca ka rel mi khi zia Bible ca na rel ning zak in tarin ca um lo maw ti a ka ti tak ka kal tak ho da si dong thei lo. Laimi ka fapa nih khan Bible ca ka relmi kha keimah caah a ningzak, ui a thattu ningzak lo, a rawhtu ningzak an ti maw? A hmutu ningzak, a ka hmutu pa kha ningzak. Bible ca na ningzak lo, ningzak in tarin ca um lo maw? A ka ti tak. Pastor zung khat tarin ca rel kha a vai dawh rua Bible ca ka relmi kha dawh kei nih thaw tung ka relmi ka hmu lo cu mu ka hmai kal lam ho da si tiang thei lo rel lam kal lam kal voi thum voi la kal lam te ho da ka van zoh cu sama rak un si lo ma ka ti cang aw ka si e ka ti kei nih cun a ka mixer da ka ruai zia Bible ca na rel ning zak in tarin ca um lo maw tiah ka ti ho da si tiang si tak e ka ti a kal ko. E vancung pennak lut lomi ca cun Bible ca hman khi a thli te rel ding ah aa cang. Cucu khakha mu e tu hi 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 Biuleram mu Biuleram chim duhmi cu zeihmanh nih a kan hin kho lai lo a tin te mu hlaphuahtu nih mu amah le pemh zat in mu cule hi Jesuh Khrih nih vailamtah thisen biakamnak a ser i cu hnu ah cun biakam thar a ser i timi a kan ti. Tucu Jesuh nih khan AD 30 ah biakam thar a ser i vancung pennak a hun i a hun hnu ah AD 400 ah hin kum 400 a tlin bak ah hin Rom rampi khan lak dih cang. Rom rampi an lak dih cang. Zultu pahleihnih nih khan Rom rampi khan lak dih cang. An lak dih tikah Rom rampi an lak dih tikah khan Rom ram ah khan siangpahrang pa kha Constantine siangpahrang pa kha a nu paw chung a rak chuah ah khan a nu nih mang a manh ti si. Mang a manh i fapa na hrin lai i na fapa hi siangpahrang rak si lai tiah a nu nih mang a manh ti si. Constantine kha. Cu a nu nih fa pawimi a hrin tikah fa kha Rom siangpahrang na si te lai tiah mang ka manh e tiah a ti. Cu a fapa kha Rom siangpahrang si ding ah khan aa tim cang. A rak timi Constantine a vun i upa tikah khan zeidah tuah Rom siangpahrang si ding kha an vun i cuh tikah khan Rom ram siangpahrang si ding ah khan kha lio i me ani cu democracy an rak sang cu mu me thlak a hau i siangpahrang si dingmi kha unau han an tam rua ta an i cuh rua cu i Rom nan phan te rel te law kei kha ka rel mi kha sinain ka bai hat lo ca mu Khrihfa nih me pek lo ahcun siangpahrang co lo foi te ti si. Cu ruangah Constantine zei ti tutan Khrihfa nih siangpahrang nan ka pek ahcun Rom rampi hi Khrihfa ram ah ka ser lai tiah bia kam mah nih khan cuticun Khrihfa nih me an pek i siangpahrang aa cang. Aa cang i Rom rampi kha Khrihfa ram ah a ser. Cu tikah zeidah rak cang? Aana in sermi Khrihfa ram ah a cang i Thiang Thlarau ṭhawnnak in sermi kha si ti lo. Cun Thiang Thlarau ṭhawnnak in Thiang Thlarau ṭhawnnak in Rom rampi an lakmi kha siangpahrang nih aana in Khrihfa a siter tikah Thiang Thlarau ṭhawnnak kha a lang ti lo. I curuangah Roman Catholic Rom Khrihfa an i cang. Hlan lio ahcun Roman ti aa tel lo, Catholic an rak si. Khrih zultu, cucu Rom Khrih zultu i kha bantuk Rom siangpahrang pa nih Khrihfa a siter ruangah Khrihfa nih cam bantuk khan tu kan Laitlang zong hi khuate lei khi khuabawipa Khrihfa a luh hmasa nak paoh cu Thiang Thlarau rianṭuan a um ti lo. Khuabawi nih khuate lei khuabawi nih Khrihfa a luh hmasa nak paoh cu a khuapi kha Khrihfa luhter dih si Thiang Thlarau rianṭuan a um ti lo. So khuabawi nih Khrihfa luh hmasa loin khi an khua i mipi sawsawh nih a luh hmasa nak paoh cu khuabawi nih a hrem hna. A hrem hna i a dawi hna i khualeng ah an chuah i khualeng ah an dawi hna i ramkip ah an dawi hna. I kha hna kha thluachuah an comi a lang. I kei kan khua hin ka nu hi Khrihfa rak lut hmasa mi si ve i khuabawi nih an dawimi ah aa tel ve. Kan nu nih a kan chimh i pum ding ah hin tiva kan hrawng ti tiva kan hrawng kan hrawng kan hrawng i cun kan kir kan kir i kan i pum i kan i pum hin tiva kan hrawng ṭhan i kan kir ti. Zarhpi ni pumh ning te hmanh khi khuabawi nih khua chungah pumhter hna lo i khualeng ah pumhter hna. I khi tiva kam i mi mi kan tong i a kan thahau khi khi lak ah kan kal ti. Thahau lo kan kal ti. Kan khua i hmun chia bik ah kan pumhter ti. A harnak bik ah cucu kan khua chungah pumh kho si lo i a harnak bik zarhpi ni kan va kal i cu harnak bik kan vai pum i cun kan rak kir ti. I ka nu nih a chim i cu vialte thluachuah ka co timi mah kha atu zong sungkual kum sarih si tu hi thluachuah comi kha kha ka kum zong hi a chan tawi dingmi ka si nain nun song lo pana ka pek ti. I harnak ton in Bawipa rak zulmi hna kha an pem deuh. Khuabawi nih Khrihfa lutermi hna kha cu phunglam ah a cang deuh. A foinak deuh a rak kal. I tu zong cu i cu tikah ka hin khati khan AD AD zali ah khan Rom Khrihfa rak i cang. Khan hnu khan cun a buai cang. Rom ram ah khan Khrihfa le Khrihfa lo le siangpahrang le siangpahrang tu a rak buai cang an i that. Tu Rom khi an i that tuk. An i that tuk. AD zali ah khin an i thah lengmang, an i thah lengmang, an i thah lengmang. Rom pennak pi cu Rom Empire pi cu vawlei cung vialte uktu Rom pi cu an i thah lengmang, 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 Khrihfa Khrihfa an thah ko cu. I siangpahrang cu a thatmi le pop cu a thahmi kha pop zong kha an i cuh. Siangpahrang an i cuh i siangpahrang cu in aa thatmi le pop cu in aa thahmi kha an i thah tuknak ah khan tu cu Rom Empire pi cu Vatican ah a cang. Pop cu pop umnak kha tu pop ram cu atu vawlei cung ah ram hme bik ah a chuah. Vawlei cung ram hme bik cu pop umnak Vatican si. Eka zakhat long. Ika khanong. Ika pop ram. Vawleicung ah pop ram si. Catholic ram kha vawleicung ram hme bik an chuahter. Kha pahnihnak Rom pennak kha Rom ah a chuah. Rom pennak Rom ah a chuah. Rom cu tucu Italy ram chungah um cang. Cu ruangah Italy ram chungah Rom Rom chungah Vatican tin that thum ah that. That thum ah that i hi vancung pennak an rak timi kha Rom nih an lak caah khan Vatican lak caah Vatican Pope nak cu vawleicung ram hme bik ah a chuak. Vawleicung i ram hme bik pakhatnak si. Eka zakhat te long. Cun Rom pennak pi kha vawleicung i ram hme bik ah a chuah hoi i Italy ram chungah um. I atu cu vancung pennak kha khati khan uknak leng kal ti loin mu vawleicung atu hi ram kaunak kal khati khan AD zali khan an rak buaipi i AD 750 an phanh tikah cun kum 300 le kum 50 phanh tikah cun ti Muslim he an i do cang. Muslim he an do cang. Muslim kha AD 600 ah Muhammad kha rak chuak i Muhammad kha an doh cang. An i do i atu crusade kan timi hi vancung pennak si lo. Khrihfa le Muslim dohnak pi si. Ni Khrihfa crusade kan timi Laitlang ah cun duhtawk hman rih ko mu. Ramdang ah cun America hna cu hman kha an ngam ti lo, an ṭih. America cu crusade timi miphun dang nih hmang ngam ti lo. Billy Graham nih hman caah khesa sawmi si. Billy Graham nih khan crusade tiah rak hman caah khesa mi si. Tu cun hmang ti lo. Tu ke zong ka hmang lo. Ka i oh conference te si. Crusade crusade ka hmang ti lo. Mi nih hman zong han dai ten kum ko nan ka chim lo. I crusade cu AD 750 in an i do i AD 1250 tiang an i do. Kum 500 bak an i do. Kum 500 RCM le Muslim an i do. Ahodah sung RCM an sung cu. Muslim na tei tuk. Tei tuk. A thah dih deng hna RCM kha. An thi dih deng. Khrihfa ci hmanh a mit deng. Tha hna. A dong bik ah thong hnih thong kha 250 khin Khrihfa nih an tei ti lo ca khan ngakchia khi Khrihfa ngakchia khi an i kom an i kom i Muslim an do lai tian ti kum 12 ngakchia le kum hlei kum hra ngakchia pawl khi Muslim an do lai kan pa nan tei lo tiah an do an ti an zate an va do i Muslim nih an thah dih kha ngakchia kha a thong thong an thah kha Muslim ngakchia thong thong an thah cang khan Christian sipuai dai ti si Bawipa nih khan Muslim kha sunghter cang ngakchia an thah ruang khan ngakchia pakhat meithal put lo bak lam va kal ti si an thah dih ti si i Khrihfa ngakchia meithal put lo lam va kal mi hna Muslim an thah dih cang ka khan Christian sipuai kha a dai tu cu Muslim kha Khrihfa an tei na lo buin vawlei a dai i a dai i atu cu AD 1750 a phanh ah khan American ah khan atu i Scofield timi pa hi a rak chuak. Scofield nih khan Bible ca vun rel tikah a pemh tuk cang. A pemh tuk tikah khan Bawipa Jesuh nih vancung pennak a kan pekmi kha a thei ti lo i atu cu rapture kha a ser ṭhan. Rapture hi Scofield sermi si. AD 1750 lawng a ser ṭhan. I rapture ra lai ti si rapture ti pennak ra lai tiah a cang hoi cang. I kha rapture ding tu lai tlang ah kan kha kan cawnpiak tikah ni kha lai tlang ah rapture kan cawnpiak tikah kan rak zumh mi ke zong kha rak zum ve kan rak bawh ve i kan bawh mi ah khan atu vancung pennak ka cawnpiak na an ka hal lengmang mi cu mu rapture kong khan ka hal lengmang. Cutikah rapture kong ka halmi ah Daniel nak timi Daniel ngan pahlen hi hme pali chungah khan Bible caan chim timi kan chimmi kha Daniel chungah khan Daniel tu nai khan Daniel ah khan Babylon pennak, Medo Persia pennak, Greek pennak, Rom pennak hnu ah vancung pennak a ra lai ti kha si kha vancung pennak a rami khan Daniel a ngan pakua, cule a ngan pahra, cule a ngan 11, cule a ngan 12 tin a ra. Hihi vancung pennak rannak ding kha chim thluahmah cang. A chim tikah hika hin atu i rapture pawl nih khan hi an lak tikah tu ra dingmi han lak tikah 1290 le 1335 tiah Daniel a ngan 12 hme pakua i chimmi khi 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 atu rapture pawl nih an an chim. Kei kha thiang na ka cawnpiak tikah cun khakha hika Jesuh vailamtah thihnak pi rak si. khakha an thei ti lo kei nih tu ka chim tikah tu Laitlang le zong ka chim tikah atu atu lawng an vun pemh ka an pemh ka tikah khan zeidah an ka hal ti sin sia sepa thong kha zan hi song kwa phan ri tung lo thong kha thum song ma phan a di cang e di jong Laitlang tu hi an ka an ka duh lo mi kha si ka vun chim te la mu kha thong kha zan hi som kwa cu ti Bawipa Jesuh nih vancung pen ah cawnpiakmi hi atu cu mi nih khan ni thong khat le ni zahnih ni som kua te an kan chim lo kum thum le cheu te an kan chim a kum in an chim i a ni an chim lo cu tikah kum thum le cheu ti tikah khan tu kum thum le cheu kha kum khat ah zathum le sawmruk le ni nga kum hnih ah zathum le sawmruk le ni nga kum thum le hnih thum le sawmruk le ni nga si hlei nga hlei riat hlei kua pathum pahra thong khat le ni sawmkua le ni nga cu a cheu kha za le sawmriat le ni thum mu kha kha thong khat le ni sawmkua le ni nga an fonh tikah cun ni riat kan ni hlei sarih hlei sarih nu kan ni hnih thong khat zahnih sawmsarih ni riat kha thong khat zahnih sawmkua phanh ni dah duh ni 12 lawng ah duh Bawipa suni vancung pennak thawngṭha chimmi kha thong khat zahnih sawmkua chim. Vailamtah an thah tiang khi khakha thong khat zahnih sawmkua chim tiah an kan chim ti lo i kum thum le cheu te an ti. Kum thum le cheu te an ti tikah kan kha kum thum le cheu te kan ruah saw i anni kan thei ti lo. Khakha hi thong khat zahnih sawmkua a chim dingmi hi Daniel nih Jesuh a chuah hlan kum zanga rak theih cia dih cang. BC zanga rak theih cia dih cang. BC zanga sawmriat le kum ruk ah sal an vai cang si kaw zanga sawmriat le kum ruk ah zanga sawm hrawng rak theih cia dih cang Daniel nih a rak chim cia dih cang. Thong kha zahnih sawmkua kha i kan nih cu kum thum le cheu kan ti tikah cun khakha anni kan thei ti lo kha. Cutikah thong kha zahnih thong kha zahnih sawmkua ah hin ti vailamtah biakam thar a ser. Kum thum le cheu ni 12 lawng ah dang. Thong kha zahnih sawmkua biakam thar a ser i ti Pentecost ni ah khin thongkhat zathum sawmthum ni nga si. Pentecost ni a phanmi cu vancung pennak lut cang. Khakha tu ah Thiang Thlarau cawnpiaknak in pemh silo minung nih cawnpiak cu an kan cawnpiak kho ti lo. Cuti RCM le Muslim an rak i do caah khan khakha an tlai kho ti lo. Kan nih Protestant nih le kha le kha kan dawi kho ti lo. Cutikah thongkhat sarih sawm lio i Scofield nih a vun ti lio ah hin thongkhat sarih sawm nga Scofield ti hlan ah hin Martin Luther Martin Luther kha thongkhat zanga kum sawmruk ah a si. Luther nih khan hihi chim loin RCM kha doh zumhnak in khamh si timi kha doh. Cu hnu ah hi hnu ah hin atu i na ma ka na tala nih Meno Simon Meno Simon kha thongkhat zanga le sawmli a si Meno Simon zong kha hrinthannak a co cule Meno Simon hrinthannak a co cule Martin Luther hrinthannak a co John Calvin thongkhat zanga sawmruk ah hrinthannak a co ṭhiamṭhiam hi pawl le Zwingli te pawl nih Europe ah khan hrinthannak vun co tikah khan pennak kha arsiam ta an ruah an doh pennak kha arsiam ta si lo Jesuh ta si Sian arsiam ta an ruah an doh Zita arsiam pawl nih khan Thiang Thlarau rianṭuan nang kal loin pop ṭhawnnak an kal caah khan an dohnak kha si. Cutikah hi kan tlai kho ti lo. Tucu thongkhat zahnih sawmkua khan Bawipa Jesuh vailam cungah kai in nunnak pek. Cu hnu ah nu ah hnu ah khan a tho ṭhan hnu ah zultu hna kha cawnpiak hna. Cawnpiak hna. A cawnpiakmi hna kha ni 40 tiah Luk nih cun a ṭial. Luk nih cun ni 40 tiah a ṭial. Sinain ni 40 a si le si lo cu kan thei lo i ni 40 si ahcun thongkhat zahnih sawmkua kha ni 40 na fonh si ahcun thongkhat zathum sawmthum lawng si ti ni nga bau cun ni sawm le cawnpiak hna khan vancung ah kai le khan rak um u Jerusalem ah rak chok hlah u Thiang Thlarau ṭhawn nan sinah ra lai ti kha ni hra an um hnu ah khan Thiang Thlarau ṭhawn a ra ti si ni hra kan um ahcun thongkhat zathum sawmli si hau cu mu cu sawmthum le ni nga ti cu ruangah ni sawmli kan ti le sawmthum ti kan mah kan thei lo i Bawipa chim ning tin ni sawmthum ni nga si ko cang kha khan Pentecost ni ah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak a ra i tu vawlei cungpi hi vancung pennak luh si cucu Bawipa kan thaizing zong kan Bible ca ka vun chim thluahmah le a lang thluahmah le ya ti ti si ahcun tu ah mi nih an ka chimmi cu a si ah atu a ra lai an ti ṭung kha a si atu a ra lai an ti si ahcun kha lio ah khan Jesuh a rat lo si ahcun Pentecost ni ah khan mu kha ka chim ṭhan tawn lai atu cu Matthai le Mark le Luke le Johan ta ka vun chim lai mu Matthai chungah Jesuh nih zei ti keimah ka rat ṭhan tikah cun ti atu i ka bia ngaimi hna hi nan thi dih lai lo Ka bia ngaimi hna nan thi dih rih lai lo ti Judah Iskariot lawng an thi. Dang an thi rih lo. Jesuh rat ṭhan ah khan. Kha. Cucu Matthai ngan 17 a um. Matthai ngan 17 ah. Cu le mak zong a um lungthang ka chim te lai mu. Hi Matthai ngan 17 cu ka van rel to lai mu. Ka rel to lai mu. Matthai ngan 17 a phanh hlan ah khan mu 16nak 28 ah khan 27 28 ka chim lai mu. 27 27 mi fapa hi mi fapa hi ka pa sunparnak in tuan ah ka vancungmi hna he ka ra lai i mi vialte kha an rianṭuan ning cio in laksawng timi laksawng kha mirang holh cun laksawng si lo reward nawlngai man ti si mu nawlngai man ka pek hna lai ti khakha mirang holh reward kha lai holh in laksawng timi kha laksawng cu gift si reward cu nawlngai man mu nawlngai ka pek hna lai ti si 28 hi hi philh hlah u mi fapa cu siangpahrang bantukin ka rat nan hmuh hlan cu a thi lo dingmi hi ka ah hin nan um kha Judah Iskariot a thi cang hihi Lai holh si mu mirang holh cun hi nan mah hi nan thi dih lo ti kha kha pakhat lawng si panga paruk um a chimmi mak chung zong a um luk chung zong a um an nun lio bak ara kha cu hnu ah cun Paul he ka chim tuah lai zultu pawl kha Paul nih that ding ah dawi hna an tli an tli i Syria ram an phan Damascus an phan Damascus ram dang sang i inn tlun lawng nei te lo cu ahcun Paul nih dawi hna Damascus a dawi hna i inn tlun nei lo i a dawi foi te lai cu mu than hna lai cu mu Damascus ah khan Paul nih khan a dawi ah khan Jesuh nih Paul kha auh kha biahalnak Bawipa Jesuh nih Paul a auh lio ah khan vancung in maw auh a pong in a si a pong sin a rak ṭum cang lo maw A ṭum lai lo maw? Vancung ma phone au. Hello! Saul! Vancung kan au ko hui ati ma le a hnu le te ma hmai le te Saul Saul ati. Paul Paul nih te telephone aho na si ati ma aho na si ka hmai um mi ho na si ti Jesuh kha Paul hmai bak a um. Cu a ṭum lo maw? A ṭum rih lo maw siah? Atu ah Bawipa cu a ral ṭhan lai kan timi kha a ra cangmi pi kha si. A siah a ral ṭhan lai kan timi kha cun biaceih ni a donghnak ni atu cu vancung pennak dirh ding a ra. Biaceihnak ni cu um rih ta. Kan nih kha biaceihnak ni pi kha dakaw pennak dirhmi ni he kan komh cu. Curuangah biakam hlun le biakam thar na peh ahcun a fiang nain peh loin na ṭhat ahcun fiang ti lo. Daniel le Biathlam khi hmunkhat ah na canter ahcun a fiang kho ti lo. Daniel le Biathlam kha na peh lo lawng ah fiang lai. I Daniel nih khan Biathlam a peh lai. Biathlam cu biakam thar vancung pennak. Daniel cu biakam hlun. Pakhat in na peh lo. Daniel nih cun vailamtah tiang lawng a hmuh khawh. Biathlam nih khan vailamtah hnulei kha kan chimh ṭhan. Biathlam le Daniel kha a peh lawnglawng khan a fiang kho. Peh lo na ṭhat ahcun a fiang kho ti lo. Zeitiah na na ṭhat caah khan thongkhat zani 90 zong hmai le phan dih ve cang. Phan dih ve cang. I khati khan na ṭhial lengmang cang tu kha Laitlang le Kalimo kha ka chim i Hakha i rapture cawnpiaktu pa nih khan zei ti siapa ti rapture ka cawnpiak na kum 20 le kum nga si a ti. Keimah lian nih ka zum ti lo ti. Atu na vun chim hnu ka lung fiang ti. A si cangmi kha a si lai kan ti lengmang ti a zum kho ti lo a ti. A si cangmi pi kha a si lai kan ti caah a zum kho ti lo ee. Keimah lila nih ka rel te deuh, rapture ka cawnpiak te deuh ka zum kho ti lo a ti. A zei bik kha na zum kho lo ti. A si cangmi lo tuk nan a si lai kan ti lengmang ti kan a si kho ti lo ti. Zeidah a si cangmi lo kha biathlam chungah zohhmanh in ka hram ah ka dir ka king. Vancung in ma kin vawlei in. Okay ram ni kha. Biathlam a thok cang kan in ka hram an kin nung cu mu vancung pennak ah. Cu cu a ra lai te bawh lengmang cu. Cungah bei hla kan hla an phuahmi American hla an phuahmi tampi khi Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung nu ko kan thei lai. Zungzal in ceunak nih bang tla kan sakmi khi vancung an ruah cu hmailei ca a sia cutin a va si si ahcun kha biahalnak Paul hi tu kha ka dah um lai. Bawipa sa ṭum ding hngah ko a hngah rih ko ahcun Paul kha ka dah um lai. Thlan chungah keimah nih zong ka ti ve ko ka rak thei ve lo. Paul kha ka dah um lai. Cuti cu mah hngah lengmang ve ko hnga zaangfak tein. Cu ruang khan vancung pennak le biaceihnak pi kha kan komh caah khan a ra ti lo cu. Biaceihnak cu a ra dingmi. Kha biaceihnak kha cu ti ka pa lawng nih thoh nan mah nan thei lo ti cu Bawipa nih khan biaceihnak cu ka pa lawng nih theih. Kanmah hngah dingmi si lo. Kanmah i kan zuan hnawh dingmi cu vancung pennak si. Biaceihnak kha cu hi vawlei dongh tikah cun biaceihnak cu kanmah hngah dingmi si lo. Asinain tu vancung pennak cu kanmah kan pek bak si. Vancung pennak pek lo in a kan hrem ahcun tinah fak fak tuk lai lo maw Khrihfa pawl? Fak tuk lai lo maw? Ziah Bawipa tluk dawtnak ngeimi nih nun chung vialte hrem hrem ko cu. Vancung pennak lutter lo in hrem cu fak tuk lo maw? Cu ruangah atu atu ka ti lengmang mi cu atu ka pem hi pem u law vawlei hi ho kha ka nan ṭih lai lo. A vawlei ah ṭihnak ding pakhat um lo. A Satan zong ṭihnak ding um lo. Cun mi tampi cu tangka ngeih ah khan an ral ṭha. Tangka um lo paoh an ral chia ti bantuk. Tangka um lo cang an ral chia i tangka um paoh ral ṭha. Meithal put paoh ral ṭha i meithal um lo paoh ral chia. Hmuhmi kan i bochanmi kan ral ṭha mu. Vancung pennak ah cun kan ral ṭha kho ti lo. Hi atu ah ka ti lengmang mi cu keimah hmuhmi hi keimah pem hi pem u law vawlei cung hi ṭihnak hmun um lo. Atu Rangoon cu kan umnak cu ra u law nan nan khuaruahhar lai. Dum zong ah ka riak ko. Kawlmi inn zong ah ka riak ko. Zantim 12 zong Kawlmi na ka va phan ko. Rawl an ka chuan piak i zanriak ka ei lo nan ka ei ko. Zanriak ka ei lo. Zanriak zantim 12 rawl an ka chuan piak ka ei ruangah ka upat hna ca ka ei piak hna. Cucu siaman cu zanriak ka ei lo ati zanriak ei ko an ti hoi. Kei kha nawlbia ka dir lo eh. Donnak ka dir eh. Zanriak ei lo ka chim mi cu vancung phanh awk zong si lo, damnak ding ah ka ei lo. Zanzan an ka chawmh piakmi ka ei ruang ka zaw hlei lai lo cu. Zan khat te ei ruang ka zaw hlei lai. Cule ka ei piakmi hna khi pokhim zong ka ei hlei lo cu. Cu zanriak ka ei piakmi hna kha an i lawm tuk. Cucu Laimi nih zeiti siapa, Kawlmi nih zanriak in chawmh na eimi hi na ṭih lo maw ti zei thi si in khum piak hna seh law te zei ka khum piak hnga ti na dum vialte hi ngah an duh lai i thi sin in khum piak te aw ngah ko hna seh ngah ko hna seh an duh le thi sin ka khum piak ko hna seh ka ei ko lai na thi lai lo maw ka thi lai eh Bawipa nung sen ka nung ko lai Ṭih timi kha ṭih timi kha ka hmai ka chia ti lo. Vancung pennak chung um ti lo. Cucu zeitin dah nan co khawh? Ka comi si lo eh. Thiang Thlarau cawnpiaknak ka pemh thluahmah mi si nifatin te voikhat ah za kan pemh mi si lo. Pakhat pa nih zei a hram thok nih rak kan chim lo cu kan zong kan pemh ve ko hnga ti a hram thok ka rak pemh ve lo cu kan chim kho hnga nifatin te cu ka pemh cuahmah ve cu. A hram thok nih rak kan chim lo kan pemh ve ko hnga ti nang dah hnupi na chim ti oh ke nang hnupi ka pemh cuahmah lio si ko cu. Ka rak ul cang kan ka pemh ve lo cu te. Rangoon phungki pa ne ti hoi cu. A sak re di lu pyo ma la nga ro le khriam phi kong ma bo khu ma la pyo le belu no che kong bi le ti. Kei ni keimah lila hmanh ka pem lo e, Khrihfa hmanh kan pem lo e. Hihi tamai ah ummi si lo e, ṭhawnnak ah ummi si. Ṭhawnnak. Tamai in theih khawhmi si lo e. Bible siangnak kan cong lo e. Bible siang kan con len nan kan hmu kho lo e. Atu bil le ram lom hla kan sak lamong nan kan lut lo e. Kha fiang tein hmu kho si law vancung dila biakinn an si vancung mi vialte hna zong khi Pathian lamkal tu an si di te ka sa Hakha pawl nih Hakha lei pawl a si lo siapa ti zeitin ti khatin si lo zeitin a si ti fiang tein hmu kho u si law vawlei dila biakinn a si ti ti sia a si maw nan te te kan i cu si lo ti ziah na hma zon na sak vawlei dihlak biakinn a si ti ko mi zia vancung dihlak te kan ruah cule sermi thil vialte hna zong khi Pathian lamkal tuan si ti ziah vancung mi so ti silo sermi thil sia wine zong cu sermi thil so maw ziah wine cu nan do Thantlang pastor vialte nih wine an do i anmah nan phorh Thantlang wine lu lo dingin Lairon khua an ti maw Laita rawn an ti maw Lungchia rawn ai si lo Lungta chia rawn si maw si lo ti Thantlang Laipong lung Laipong lung ah khan an kham i bus ka khan check i pastor nih an check Hakha na mi pastor pa nih wine cu phorh zong cu a phorh cang i a check tu pa nih a vun check i hi wine hi ho dah a si ti pastor dai tin um ko pastor pa nih phorh cang sia nang na phorh ti aman a ṭha cu ta tin ti chim duhmi cu sermi thil vialte Pathian lamkaltu a si ti hmuh ding ahcun Thiang Thlarau cawnpiak lo na ngah lo cu te. Atu hmanh ka tuchun ah bia kan i ruahmi ah mu. Atu cu pastor vialte nakin AI hmanh kha a fel deuh cang. Fel deuh cang. Pa mau kha vialte nakin AI kha thiam deuh cang. Kanmah kan sia pawl nakin AI kha fiang deuh cang. Laphak dang rawl ei on sia au hau ti lo AI kha dang lo tein ai ai tiah tiah la nga cang. Bible siang kai loin AI hal hang ah cang. Laitlang ah hodah Christmas tuah hmasa bik ti hmanh hal usih law AI na theih men lai. Oh, AI thei thei lo mu. Australia kan pa pakhat nih zei ti sia pa ti ti bia hal kan duh ti elo rak hal lo ti Lai pastor vialte ka hal dih cang hna i an thei ti lo nangmah lawng na tang nangmah lawng na theih lai ta kan zumh ti aw ka lawm tuk ke lawng ka theih ahcun pa rak hal ko lo ti Laitlang hodah Christmas tuah hmasa bik Bible chung um lom bak a ka hal cang a ka hal i kei zong nih khan e si le vei mu Laitlang ka va kal lai ka va hal hna lai i an ka chim te kan kuat te lai mu. Pakhat pa nih Judah Iskariot vancung phan lai maw a ti hoi. Kei nih oh vancung ka phanh hnu ah fung an set te lai mu. Ka hmuh le hmuh lo. Atu cu AI nih theih men lai cu Judah Iskariot vancung phan hal to law AI kha Judah Iskariot kong zoh la ti u law AI nih ruah lo pin zong a va hmuh kho men cu mu. Minung nih kan theihmi te lawng kan rak kal lio i a har ning khi Thiang Thlarau bawmhnak a tel lo. E Paul hi Jesuh cawnpiaknak pakhat hmanh thei bal lo. Paul nih hin Matthai a rel bal lo. Paul nih hin Luke a rel bal lo. Paul nih Johan a rel bal lo. Kha a si zeidah cawnpiak lai? Zeidah cawnpiak lai? Thiang Thlarau nih a ka cawnpiakmi ka cawnpiak ti. Paul nih kei cu ti zultu hna ka dawi hna in ka tlik dak dih i Thiang Thlarau cawnpiakmi te lawnglawng ka cawnpiak hna ti. Matthai nih a ṭial ah khan Paul cu an thah cang ti lo. Luke nih a ṭial ah khan Paul an thah cang ti lo. Mark an ṭial Paul an thah cang. Paul hi Matthai rel man lo, Luke a rel man lo, Johan a rel man lo, Johan chin a rel man lo, Mark a rel man lo. Paul a cawnpiakmi Paul cakuat vialte khi Thiang Thlarau cawnpiaknak si a ti. Kan nih te Thiang Thlarau cawnpiaknak, Thiang Thlarau bawmhnak hal te Bawipa kan ti ko te. Paul lawng nih hal seh ti lo cu. Thiang Thlarau cawnpiak a mak tukmi. Kan nih cu Thiang Thlarau cawnpiak zong kan duh hlei lo, Bible ca zong kan rel hlei lo. A donghnak ka ruahnak ah timi hmanh kha kan i bochan deuh. Keimah ka ruahnak ahcun chim duhmi cu resource ṭha kan pek hmanh kha kan huam lo, kan huam lo. Ya tu cu vancung phanh cu kan duh rih hoi. Zeiruang na phanh duh te ka hal hna i hell tlak cu hodah duh lai ti si hoi. Hell tlak duh lo ruang te phanh menmen te khi. Nifatin te pawcawmnak i thazaang kan chuahmi le fimnak kan chuahmi le thiamnak kan chuahmi le rian kan ṭuanmi le tei kan mami vialte khi Bawipa Jesuh nih a hau lomi te si ko ti kei kan tuah peng lai ti. Vancung pen ah a thukmi le a ṭhawngmi le thluachuah tam tukmi kha zuan hnawh ti si. Kan nih kha thluachuah tam tukmi timi kha Thiang Thlarau ṭhawn nih a kan cawnpiak lo caah kan hmu kho ti lo. Kan nih kan kan min nih hmuhmi te kan dawi. Min hmuhmi te. I mi ti hmuhmi kan dawi caah khan thinphannak kan phan lengmang. Thiang Thlarau ṭhawnnak Thiang Thlarau cawnpiaknak kal usih law thinphannak tampi kan tei dingmi zong kha kan sung. Atu zei in ti hoi thluachuah timi hmanh khi mi tampi cu mi ti hmuhmi thilri te lawng khin kan i fian i chunglei ṭhawnnak vialte kan i fian ti lo. A man tam tukmi mu kan i fian ti lo. Eh siseh mu pa thluachuah pek ko seh. Amen.